Mandibhodise kaloku mawethu. Uyabhodisa uMandonde ndondela iimpungela zikaXhosa. Uyabhodisa kaloku usiqwengana senqunqumbana ngathi ngumthamendlela umangangam ndigaqile. Umpondo zenyathi ziyazamazamisa. Kodwa hayi impundu zencanda ndizincamile indoda ziyazi bithanda amatshinitshini. Yes! Ngudala uxolo kahoho lomphulaphula wam ekhaya okanye mbukeli ekhaya. Mawethu, ndiphethe ingxaki apha endicela nindisombululele yona. Ingaba inkolo kaNtu lukholo ngokwemveli okanye lukholo lwemveli? Sikholelwa ngokwemvelaphi mnombo wethu okanye sikholelwa kwimveli? Yho, sazondive ne? Mandiyeke, kodwa ke ngumbuzo. Okhokho bethu ababhubhayo sibathuma kuQamata okanye senza amasiko ngeenjongo zokwakha unxulumano phakathi kwethu kunye nemimoya yabo? Ndiwubuza lo mbuzo kuba uNongqawuse ka-1856 wathi iminyanya, izinyanya ezingabantu ababhubhayo zizawuvuka. Ngoko makutshatyalaliswe yonke into. Namhlanje ke emhlobo wenene, phofu ke nakwezinye ii-radio stations, nakwi-TV ke phofu, ayingomhlobo wenene kuphela, kodwa ke umsasazi ophambili ikwanguDr Nokuzwela Mndende. Unemfundiso ezithi abantu bathetha neminyanya okanye abantu bathetha nezinyanya ezingabantu ababhubhileyo, ize zona ezo zinyanya zithethe noQamata. Ingxaki yam ke isekubeni into yokokuba esasiganeko sikaNongqawuse sika-1856 sithi izinyanya zizawuvuka, sithande ufuna ukusondela kule mbono ithi izinyanya ezingabantu ababhubhayo zihleli noThixo. Kodwa xa uphanda ngokomnombo mvelaphi, yilaa nto ke ndibe nombuzo othi sikholelwa kwimveli okanye sikholelwa kumnombo mveli okanye sikholwa ngokomnombo mveli wethu. Ndizamuza kwindawo ethi ingaba eneneni sikholwa ngokuthi silandele izinto ezazisenziwa ngookhokho bethu na, okanye sikholwa ngokohlobo lento kokuba sibe neengcinga zento kokuba ookhokho ngabo abathetha noQamata. Ngubani lo uthetha noQamata? Ndiwubuza lo mbuzo kuba amaxhego kudala bekuthi xa kunyukwe intaba, la kwakufikwa phezu kwentaba lithi ixhego Qamata siyanya, lilanga, imfuyo iyafa, thoba ivula. Belingathi ixhego zinyanya sicela nithethe noQamata nimxelele uba siyanya, lilanga. Amaxhego kudala ayethetha ngqo noQamata. Izinto azicela kuQamata zenzeke, zicelwa ngamaxhego aphilayo. Namhlanje ke ngoku sifundiswa into yokokuba funeke thina sithethe nootata bethu ababhubhayo ngenjongo zento yokokuba bona bathethe noQamata. Ndinengxaki kule ndawo kuba ngokolwam ulwazi nangendlela endibona ngayo, abantu ababhubhileyo baxhomekeke kuthi. Xa benezinto abazifunayo abayi kuThixo. Uzawuvela kum ngethongo okanye avele kum ngephupha okanye avele kum omhlambi nokuba kungesilwanyana esizawuthi xa sizile apha ekhayeni ithi itolikwa loo nto leyo mhlawumbi ligqirha esabe siye kulo okanye lixhego leli khaya lithi apha kulo mzi kufuneke kwenziwe into ethile. Ndizama ujonga ke into yokokuba njengokuba abantu abangasekhoyo xa benengxaki besiza kuthi, Ize thina senza amasiko, siwenza ngenjongo zento yokokuba sakhe ikhonco phakathi kwethu nabo. Ingaba ke ngoku uThixo ungena ndawoni kulaa ndawo? Ungena ndawoni? Abantu abangasekhoyo abakhali kuThixo, bakhala kuthi. Ukuba bahleli noThixo, kutheni bengayi kuThixo? Hey, noba soze ndivakale uba ndivakale. Ukuba awundiva, soze uphinde undive. Abantu abangasekhoyo kutheni xa behleli noThixo bengayi kuThixo, besiza kuthi? Baza kuthi njengento yokokuba sithi abanamandla okukwazi ukwenza izinto ezifunwa ngabo. Thina sinamandla okuzenza izinto ezifunwa ngabo. Ifana nento yokokuba umuntu owabhubhe ngale engafuni nolubona isiko, ungowokuqala athi awubhubha afune inkomo. Abaphilayo abathi asizukuyixhela ngenxa yento yokokuba wayebhubha amasiko angawenzi. Bayayenza laa nto ifunwa ngulaa mntu kuba boyika ingqumbo yakhe. Siyawenza amasiko ngeenjongo zokunxulumana neminyanya, ngeenjongo zokunxulumana nezinyanya. Kodwa ukutshona kwelanga, eyona nto siyoyikayo, soyika ingqumbo yabo. Asizenze ezi zinto ngeenjongo zento yokokuba sibe sibathuma kuQamata. Sizenze ezi zinto kuba sakho ubuhlobo nabo, sisakho ubuhlobo nabo njena siyayoyika ingqumbo yabo. Yiloo nto azathi nokokuba isiko bengalifuni, umenzele kuba uyayazi into yoba xa ungamenzelanga uza kulilela, akuqumbele, akuzisele amashwa. Ngoko ke ngegama elinye mna ndithi ayikho into yokokuba izinyanya ezingabantu ababhubhileyo ziyathetha noThixo. Izinyanya ezithetha noThixo zezo zizinkonde nenkondekazi ezisaphilayo. La maxhegwazana niwadlwengulayo ngawo la amele ukuthetha noThixo kuzintsikelelo. La maxhego niwabulalela imali zegranti ngawo la aye kwafudula ekwazi ukuthetha noThixo izinto zenzeke. Into eyenzakalayo ngoku izinto zigqwethekile. Thina sibulala oyena abona bantu abasinxulumanisa noThixo, kuba sicinga fana into yokokuba abantu abasinxulumanisa noThixo ngaba sebebhubhile. Yho, hey, mandingabi mde mawethu, mandingabi mde, ndizawuza nezinye izihloko. Koko nje ngokwangoku ndisayihlokoloza, ndixhokonxa imbila kumwewe walona liwa lake lanobunzulu. Ndifuna nize ngaphambili, make kuxoxwe kuboniswane into yokokuba eneneni yintoni ukholo ngokwemveli. Lukholo ngokwemveli okanye lukholo lwemveli? Yintoni inkolo kaNtu? Ziseko zini esimele ukuzimisa ukuze sizazi into yokokuba ngenene sihamba kanjani kule nkolo? Hayi, laa nto ndiyibona isenzeka emhlobo wenene. Okokoko kwaxoxwa 20 years phindaphinda into enye uba yintoni isinyanya. Andifuni ukuyithetha le kude kuxoxwe nezinto ezithi isinyanya sinasini. Xa utatomkhulu wam ebeswelekile engutatomkhulu, yintoni ezawubangela uba ndizidube ngofuna uqonda into yokokuba emveni koba eswelekile uzawujika abe yintoni? Umakhulu wam ndiyamazi, xa esweleke ngumakhulu uzawuvela kume ngumakhulu. Yintoni ezawubangela uba kwirediyo kuxoxwe ngokokuba umntu oswelekileyo uyintoni? Ukuphela kwembono. Yintoni ezawubangela into yokokuba sixoxe ngento yokokuba ngubani omele uhlaba, iyintombi, ingumfana okanye iyindoda? Kutheni le nto funeka sixoxe ngoba intlabi imele ukuba yintombi okanye imele ukuba sithi sikholelwa kumasiko, simele senze izinto ezasekwa zamiliselwa ngootatomkhulu bethu. Kutheni le nto thina sixoxa izinto zobukrelekrele beengqondo zethu? Sibasaphi abantu? Xa sixoxa ngezinto zobukrelekrele beengqondo zethu, singamisi amasiko lawo tatomkhulu bethu, la basikhulise ngawo, la sikhule siwabona bewenza. Kutheni singamisi wona xa sisithi simisa ukholo lwemveli? Le nto sizawulandela izinto zabantu abathi bafundile.